Umasipala weSol Plaatjie oquka idolophu yaseKimberley kwiphondo laseMntla Koloni usike umhlaba wawubekela bucala ukuze kwakhiwe izindlu zosapho olunamalungu angamashumi amane anesixhenxe. Intlungu yolusapho yaqaqamba ngethuba lemibhiyozo yeANC yomhla wesi-8 kuJanuwari. Indlu eyahlaza urhulumente wephondo lomntla Koloni. Ngethuba lotyelelo likamongameli akukho nalinye igosa lakwarhulumente labanakho ukucacisa ukuba ivunyelwe njani imeko lolu hlobo ukuba iintsapho ezisixhenxe zixinana kwigusha esibayeni zihlale kwindlu encinci olu hlobo. Olu luphawu lokunyamezela nokusokola komntu. Uthi incinci le ndlu kwaye ngokuya ukhula kuya kuba nzima kuba xa ugula awufuni nengxolo le. Ubuncinane zizindlu ezintandathu ekulindeleke ukuba zokhelwe iintsapho ezingamashumi amane anesixhenxe. Kukwalindeleke ukuba le ndlu ihlaziywe kulungiselelwa oyena mntu mdala wolusapho. Uthi aba bantu bafika nenkulu baphathiswa bathi baza kubakhela izindlu. Unokontraka uthi waziswe kule veki kumasipala iSol Plaatjie ukuba ukhona umhlaba wokwakha. Umasipala useza kunikezela ngawo lo mhlaba. The land issue has been sorted out. Go to my office, let's give you a copy. So the issue of the land has been sorted out. We have identified Greenpoint and Beaconsfield. The land is service. The land is rezoned for residential. So that matter has been sorted out from our side. Olusapho luhleli ngethemba lesithembiso sokuba lawube luvula ingcango zomtsha ngepasika.